Питӗрте вырнаҫнӑ Раҫҫей этнографи музейӗпе Чӑваш наци музейӗ чылай ҫул килӗштерсе ӗҫлеҫҫӗ. Малашне ку ҫыхӑнусем тата та тачӑрах пулӗҫ. Ҫакна тума икӗ енлӗ килӗшӳ пулӑшӗ. Питӗрте вырнаҫнӑ Раҫҫей этнографи музейӗнче чӑваш халӑхӗн культурине, ун кун-ҫулне сӑнлакан 5000 яхӑн экспонат упранать. Икӗ ен малашне пӗрле тухӑҫлӑ ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ. Тимлӗх уйӑрмалли тӗп ен – тавра пӗлӳ, истори, этнографи енӗпе паха та тарӑн пӗлӳллӗ специалистсем хатӗрлесси. Питӗрти этнографи музейӗ методика центрӗ пулнӑ май малашне наци музейӗнче тӑрӑшакансем унта иртекен вӗрентӳ программисене хутшӑнса хӑйсен ӑсталӑхне ӳстерме пултарӗҫ. Тепӗр енчен, пирӗн пата этнографи музей ӗҫченӗсем пирӗн пата килсе пирӗн музейра ӗҫлекенсене вӗрентме пултараҫҫӗ. Тепӗр ен ӗнтӗ вӑл ку туризм енӗпе ӗҫлесси, пӗр енчен ачасемпе, сӑмахран, пирӗн ачасене кунта илсе килме пулать, Питӗр школьникӗсене пирӗн пата илсе килме пулать. Ку вӑл «Живые уроки» федераллӑ программа енӗпе ӗҫлеме пултаратпӑр эпир. Ку енӗпе этнографи музей ӗҫченӗсем пире калаҫ, сирӗнтен те вӗренме пулать теҫҫӗ. Ҫавӑн пекех икӗ ен пӗрлехи каталог кӑларма калаҫса татӑлчӗҫ. Чӑн малтанах чӑваш тӗрриллӗ тутӑрсем пулӗҫ унта. Сӑмах май, этнографи музейӗнче ҫеҫ чӑвашсен 200 яхӑн тутӑрӗ упранать. Ку музейра пур тӗрлӗ экспонатсем, ун пек экспонатсем пирӗн Чӑваш наци музейӗнче те ҫук темелле. Мӗншӗн тесен вӗсем пирӗнрен маларах пуҫтарма пуҫланӑ ҫав экспонатсене. Паллах, там та питӗ уникальнӑй тӗрӗсем пур, уникальнӑй тумсем пур. Пирӗншӗн вӑл питӗ паха. Икӗ енлӗ килӗшӳпе ҫыхӑннӑ пӗрлехи ӗҫе пуҫласа кӗркунне Чӑваш Енре ирттерме палӑртнӑ. Хӑнасем чӳк уйӑхӗнче Чӑваш тӗррин кунне ирттерме пирӗн республикӑна килсе ҫитӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Алексеева, Павел Ритков.